du Saint-Esprit. Merci Père de gloire, oh Jésus-Christ de Nazareth. Merci parce que tu es ici pour accomplir un travail merveilleux au milieu de ton peuple. Merci parce que tu ne changes pas. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Merci Père de gloire, parce que tu es avec nous en route, comme tu étais avec Moïse, Seigneur. Oh Père de gloire, encore une fois ce matin, j'ai atteint ma bâton aujourd'hui. Je vais frapper maintenant. Oh, je vais frapper si la main rouge. La main rouge qui arrête ma sœur. La main rouge qui arrête ma vie. La main rouge qui arrête l'église. Ce matin, encore une fois, nous frappons maintenant. Oh, Rasata Baba, Sikaye Kiria Baba. Oh, Père, merci. Oh, parce que la main rouge est ouverte. Parce que maintenant nous marchons. Parce que nous marchons maintenant à sec. Tu n'as pas changé. Tu es vraiment un merveilleux papa. Oh, quel est Dieu que nous servons. Quel est Dieu que nous servons. Nous servons un Dieu merveilleux. Un Dieu très de puissance. Un Dieu qui agit. Un Dieu qui change les choses. Un Dieu qui change les choses que le monde ne peut jamais faire. Oh, un Dieu qui nous a changés. Pour que nous changions ce monde. Oh, merci, nous sommes avec toi en route. Sois béni encore une fois ce dimanche. Nous te bénissons, nous te glorifions. Avec toi, il y a la gloire. Avec toi, il y a la victoire. Avec toi, il y a le succès. Avec toi, il y a tout ce que nous avons besoin. Sans toi, il n'y a plus rien au-dessus. Sois glorifié, Seigneur. Au nom de Jésus. Amen, Jésus. Amen, Jesus. Amen. Amen. Sans plus loin tarder, nous allons entrer dans la parole. Ohne weitere Reden gehen wir sofort C'est ins une Wort. parole puissante. Und das ist ein mächtiges Wort. Alléluia. Halleluja. Notre thème est attendons dans les noirs. Unser Thema lautet im Dunkeln umhertappen. Attendons dans les noirs. Im Dunkeln umhertappen. Dieu nous a créés pour que nous expérimentions une relation d'amour avec lui. Gott hat uns erschaffen, sodass wir eine Liebesbeziehung mit ihm führen. Mais au lieu de cela, Aber stattdessen nous avons fui et nous nous sommes cachés loin de lui comme si nous étions allergiques à Dieu. sind wir vor Gott weggerannt, haben uns versteckt, als seien wir allergisch auf Gott. Et Jésus l'a résumé de la manière suivante. Jesus hat das auf folgende Weise zusammengefasst. La lumière est venue dans le monde. Das Licht ist in die Welt gekommen. Et les hommes ont aimé les ténèbres plus que la lumière. Aber die Menschen haben die Finsternis mehr geliebt als das Licht. Parce que leurs œuvres étaient mauvaises. Weil ihre Werke böse waren. Alléluia. Halleluja. Parce que leurs œuvres étaient mauvaises. Weil ihre Werke böse Je me suis waren. posé une question, mon frère, ma soeur. Mein Bruder, meine Schwester, ich habe mir eine Frage Si gestellt. quelqu'un vient dans cette église Wenn jemand in diese Gemeinde kommt, 2 ou 3 fois, auch nur 2, 3 Mal, il écoute vraiment und l'évangile das Evangelium hört, et il sort de cette église pour ne plus revenir. und dann diese Gemeinde verlässt, ohne jemals wiederzukommen. Je me suis posé beaucoup de questions. Ich habe mir viele Fragen Qu'est-ce qui gestellt. se passe dans la vie de cette personne? Was ist los im Leben eines solchen Est-ce Menschen? que le problème c'est moi ou quoi? Bin ich das Problem oder was? Qu'est-ce qu'il y a au juste? Oder wie kann das sein? Je me dérangeais beaucoup à ce sens. Und ich habe mir immer viele Gedanken Parce que je gemacht. me disais, nous avons une parole que Dieu nous a donnée, une parole de feu. Wir haben doch ein Wort des Feuers, ein Wort, das Gott selbst uns Nous geschenkt avons hat. vraiment la meilleure adoration. Wir haben doch den besten Lobpreis, Nous avons les meilleurs intercesseurs. die besten Fürbitter. Et je crois que ça suffit pour la gloire du royaume de Dieu. Und das ist doch mehr als genug, um die Herrlichkeit Gottes zu Pourquoi erweisen. les gens peuvent venir et repartir? Aber wie kann es sein, dass Menschen kommen und wieder gehen? Voire même se rebeller de l'église. Oder vielmehr noch sich gegen die Gemeinde Oui, erheben, j'ai eu ma réponse. rebellieren, schlecht reden? Oui, j'ai eu ma réponse. Und ich habe eine Antwort bekommen. Leurs œuvres étaient mauvaises. Ihre Werke sind böse. Ils ont peur que ces œuvres soient aux yeux de tout le monde. Sie haben Angst, dass ihre Werke vor allen Augen offenbar werden. La Bible dit ceci. In der Bibel steht, La lumière est venue dans le monde. das Licht kam in die Welt.
Et les hommes ont aimé les ténèbres plus que la Die lumière. Menschen haben die Finsternis mehr geliebt als das Licht, Parce que leurs œuvres étaient mauvaises. weil ihre Werke böse waren. Alléluia. Halleluja. Perdus dans les ténèbres. Das heißt, sie sind verloren in Finsternis, Loin de la maison. Loin de la maison. haben sich vom Vaterhaus entfernt. Quel espoir nous restons-ils? Welche Hoffnung bleibt ihnen Quel noch? espoir qu'il reste-t-il? Les gens qui s'éloignent de la maison de Dieu. Auf welche Hoffnung können sie noch hoffen? Oh mon Dieu. Mein Gott. Attends-toi dans le noir. Und so tappen sie im Dunkeln umher. Pendant ce temps-là, Und währenddessen cette personne n'entrevoit aucun espoir dans aucune direction. sehen sie auch nur keinen Funken Hoffnung, wohin sie auch schauen. Alléluia. Halleluja. Ils marchent dans le noir, ils n'ont pas aucune direction. Sie tappen orientierungslos in Finsternis herum. C'est ainsi qu'elle baisse les bras et s'embrasse dans le désespoir. Und so lassen sie die Hände sinken und verweilen in Hoffnungslosigkeit. Nous avons besoin de la paix avec Dieu. Wir brauchen Frieden mit Gott. Alléluia. Halleluja. Nous avons vraiment besoin Wir brauchen am de la paix allermeisten avec Dieu. Frieden mit Gott. Nous avons besoin qu'il nous pardonne, Wir brauchen seine Vergebung, qu'il nous ramène à la maison, dass uns zurück nach Hause et führt qu'il restaure la relation qu'il a toujours voulu vivre avec nous. und die Beziehung mit uns wiederherstellt, die immer mit uns haben wollte. Je veux qu'aujourd'hui, Und ich möchte, dass que heute Dieu te restaure. Gott dich Tu wiederherstellt. dois être restauré. Du sollst wiederhergestellt Oh mon sein. Dieu. Mein Et ta Gott. relation avec Dieu Und diese Beziehung, die mit uns doit être hat, encore une fois restaurée. soll wiederhergestellt sein in deinem Tu as Leben. besoin plus que jamais de Dieu pour le changement de ta vie. Du brauchst mehr als je zuvor Gott in deinem Leben für eine Veränderung. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Nous ne trouvons Dieu que si nous voulons véritablement. Und wir finden Gott nur, wenn wir es wirklich wollen, wenn wir ihn mit ganzem Herzen suchen. Si quelqu'un véritablement veut trouver Dieu, Wenn jemand wirklich mit aller Kraft Gott finden bien will, sûr nous le trouverons. sicherlich wird ihn finden. Les accros aux drogues et à l'argent, Menschen, die sich auf Drogen oder Geld stützen, au pouvoir et au sexe, auf Macht oder Geld oder Sex ou aux biens matériels. oder materielle Dinge. La dépendance commence bien souvent à cause d'une recherche de la liberté. Abhängigkeiten, all solche Abhängigkeiten beginnen oft mit einem Wunsch nach Freiheit Et du bonheur. und einem Wunsch nach Glück. Mais c'est terminé dans l'esclavage et la crainte. Doch sie enden in Abhängigkeit, Sklaverei und Furcht. Vous voyez même dans les églises, Und das sehen wir selbst in Gemeinden. il y a des gens qui aiment être libres. Menschen wollen frei Bien sein. sûr, Dieu nous a libérés, nous sommes libres. Ja, Gott hat uns zur Freiheit befreit. Mais aucun disciple peut faire ce qu'il pense lui-même faire. Aber kein Jünger kann machen, was er will. Non, nous marchons derrière notre maître, Nein, wir folgen unserem Herrn und Meister, qui est Jésus-Christ. der Jesus Christus Notre ist. manière de faire, Und unsere Art zu notre leben, manière de marcher, unsere Art zu handeln, notre manière de se comporter unser Verhalten doit s'allier avec la parole de Dieu muss übereinstimmen mit Gottes et Wort être comme Jésus-Christ. und dem Vorbild Jesu entsprechen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. La recherche de la liberté et du bonheur. Die Suche nach Freiheit und Glück. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine se Schwester, termine dans l'esclavage et la crainte. endet in Sklaverei und Angst. Mais Dieu, Gott aber, oh mon frère, ma soeur, mein Bruder, meine Schwester, Dieu nous fait une promesse extraordinaire. Gott macht uns ein wunderschönes Versprechen. Fait une promesse infaillible. Ein unfehlbares Versprechen. Qu'est-ce que la Bible dit? Was steht in der Bibel? Quand moi je connais le projet que j'ai conçu en votre faveur, Ich kenne die Pläne, die ich für euch habe, spricht der Herr. déclare l'Éternel. Ce sont des projets de paix et non de malheur. Es sind
Pläne des Friedens und nicht des Unheils. Afin de vous assurer un avenir plein d'espérance. Um euch eine Hoffnung und eine Zukunft zu geben. Si nous lisons cette parole, Wenn wir dieses Wort lesen, nous n'avons rien à voir à aller chercher des secours quelque part d'autre. dann müssen wir nicht mehr woanders Hilfe suchen. Avec Jésus, Mit Jesus nous allons du moins au plus. gehen wir vom wenigsten vom geringsten zum besten und Des zéros en plus. gehen wir von 0 zu Nous 100. sortons du quel pour aller au ciel. Gehen wir von den Keller in den Himmel. Avec Jésus. Mit Jesus. Alléluia. Halleluja. C'est quand nous sommes confrontés à notre plus grand besoin que la bonne nouvelle de Jésus-Christ considérera sa vie. Das ist immer, wenn wir ihn am meisten brauchen, erscheint uns die frohe Botschaft als Lebensretter. Parce que la Bible nous dit une chose. Denn in der Bibel steht, La vie de Jésus-Christ, das Leben Jesu une Christi mission de sauvetage. war die Mission zu Et erretten. c'est pour cela que je dis ceci. Und deswegen sage ich, L'église, die Kirche, un bateau de sauvetage. die Gemeinde ist ein Rettungsboot. Alléluia. Halleluja. Si réellement Und wenn wirklich nous montons dans ce bateau de sauvetage, wir in dieses Rettungsboot quand nous avons einsteigen fait maintenant l'adoration, und dann anbeten, le Seigneur m'a donné une image dann gibt der Herr mir que ein nous Bild. étions dans un grand bateau Der Herr hat mir ein Bild gegeben, dass wir in einem großen Boot saßen et que nous jetons le fil pour sauver beaucoup de gens qui étaient dans und l'eau. dass wir die Netze ausgeworfen haben, um viele Menschen aus dem Wasser zu retten. Alléluia. Halleluja. L'église, c'est un bateau de sauvetage. Denn die Gemeinde ist ein Rettungsboot. C'est pour ça que nous devons prêcher la véritable évangile. Deswegen müssen wir hier ein wahres Evangelium predigen. La Bible dit In ceci. der Bibel steht, Il dit qu'il était venu chercher et sauver ce qui était perdu. Jesus ist gekommen zu suchen und zu retten, was verloren ist. Alléluia. Halleluja. Cela veut dire, Das nous qui bedeutet, s'accrochent avec lui, wir, die wir uns an ihm nous ne serons festhalten, plus jamais perdus. werden nie mehr verloren gehen. Alléluia. Halleluja. Il est venu Ist gekommen, chercher um zu suchen et sauver und zu ce retten, qui était perdu. was verloren war. Il a aussi dit Und er hat auch gesagt, que sa mort dass sein Tod n'avait pas lié par hasard. kein Zufall war. Il vit pour mourir. Er sollte sterben. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Il Halleluja. est venu pour mourir. Er ist gekommen, um zu sterben. La Bible nous dit ceci. In der Bibel steht, Quand le Fils de l'homme est venu non pour être servi, der Menschensohn ist nicht gekommen, um sich bedienen zu lassen, mais pour servir sondern um zu dienen et donner sa vie en rançon pour beaucoup. und sein Leben als Lösegeld für viele Mon zu frère, ma geben. soeur, Mein Bruder, meine la seule Schwester, personne die einzige qui a donné Person, sa vie die ihr Leben gegeben hat pour ta vie, für dein pour Leben, ta famille, für deine pour Familie, tes enfants, für deine pour Kinder, ton mari, für deine son Ehe, nom. für deinen Mann, für deine Frau ist son nom est Jésus-Christ. Jesus Christus. Accrochez-vous de lui, Seigneur. Lasst uns an ihm festhalten. Er ist Herr. Il est merveilleux. Er ist wunderbar. Alléluia. Alléluia. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui dans les églises? Was beobachten wir heute in vielen Même nous, les Gemeinden? serviteurs de Dieu, Selbst unter uns Dienern Gottes. nous nous servons d'abord nous-mêmes. Wir dienen zuallererst uns Nous selbst. n'étions pas été appelés pour se Unserem eigenen servir. Ego. Aber wir wurden nicht dazu berufen, uns selbst zu dienen. Nous sommes appelés pour servir. Wir wurden dazu berufen, Je zu suis votre dienen. serviteur. Das heißt, ich bin euer Diener. Alléluia. Halleluja. Ça me fait beaucoup de plaisir Und es ist mir eine große pour te Freude, servir. dir zu dienen. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Quand Dieu te donne un travail, Wenn même à Gott l'église, dir eine Aufgabe in der Gemeinde tu gibt, dois avoir une mission. dann muss es für dich eine Tu dois connaître une Mission sein. chose. Dann musst du eins wissen. Je suis là Ich bin da, pour servir um zu dienen et non pour se servir. und nicht, um mich bedienen zu lassen. Alléluia. Halleluja. La Bible déclare In der Bibel steht, qu'il était Dieu. er ist Gott. Dieu avec nous. Gott mit uns. Dieu n'est pas venu homme. Dieu est devenu homme. Gott ist Mensch geworden Il a vécu parmi nous. und hat in unserer Mitte gelebt. En d'autres termes, Mit anderen Worten, Jésus nous montre un Dieu qui s'implique dans le monde réel. Jesus zeigt uns einen Gott, der sich einmischt in das Weltgeschehen. C'est par Jésus Es ist
Jesus nous voyons les Christus, œuvres de Dieu sur nous. dass wir die Werke Gottes in unserem Leben sehen. C'est comme dans l'Ancien Testament. Wie im Alten Testament Beaucoup geschrieben ne steht, connaissaient pas Dieu. viele kannten Gott nicht. Mais ils ont connu Dieu à travers Abraham. Aber durch Abraham konnten sie Gott erkennen. Aujourd'hui, Abraham n'est plus là. Heute lebt Abraham nicht mehr. Jésus t'a choisi Und Jesus hat dich comme ausgewählt son disciple. als seinen Jünger. Beaucoup doivent le connaître à travers toi et moi. Und durch dich und mich sollen viele Menschen Gott kennenlernen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Dieu s'impliquait complètement dans la vie des hommes. Gott selbst ist in unser Leben hineingekommen. Jésus s'est sali les mains. Jesus hat sich die Hände schmutzig gemacht. Ses mains ont été clouées sur la croix. Und seine Hände wurden an ein Kreuz genagelt. Il a accepté de faire cela pour que nous soyons libérés du pouvoir et de la destruction du péché. Und er hat alles über sich ergehen lassen, sodass wir befreit werden von der zerstörenden Macht der Sünde. Qu'est-ce que signifie péché? Je vais donner un cours. Je ne vais pas enseigner profondément là, mais je vais que tu comprennes quelque chose. Was bedeutet Sünde? Ich möchte nur das ganz kurz umreißen. Péché, c'est quoi? Was bedeutet C'est Sünde? quelque chose qui t'éloigne complètement du plan de Dieu dans ta vie. Sünde ist etwas, das dich von Gottes Plan für dein Leben entfernt. Sur la croix, Am Kreuz les ténèbres ont cédé la place à la lumière. ist die Finsternis dem Licht gewichen. La mort a cédé la place à la vie. Hat ist der Tod dem Leben gewichen. Et la haine à l'amour. Und hat sich der Hass in Liebe verwandelt. Les chaînes à la liberté. Ketten in Freiheit. Le désespoir à la joie. Hoffnungslosigkeit in Voici Freude. ce qui s'est passé à la croix. Das ist am Kreuz Tu es geschehen. un homme, une femme libre. Du bist ein freier Mann, eine freie Frau. Alléluia. Halleluja. L'amour de Dieu. Die Liebe Gottes. L'histoire de Jésus ne finit pas avec la crucifixion. Und die Geschichte Jesu endete nicht am Kreuz. Si c'était le cas, Wenn dies der Fall gewesen la wäre, croix aurait été un symbole d'une défaite écrasante dann wäre das Kreuz zum Symbol einer zerschmetternden Niederlage geworden et du désespoir. und zum Zeichen der Hoffnungslosigkeit. Mais Jésus n'a pas seulement détruit la puissance du péché. Aber Jesus hat nicht nur die Macht der Sünde zerstört, Il a aussi détruit le pouvoir de la mort. er hat auch die Macht des Todes zerstört. C'est la bonne nouvelle. Das ist die frohe Le Botschaft. moment que nous prêchons l'évangile, Während wir das Evangelium predigen, nous détruisons zerstören tout wir ce qui est mort, alles, was tot qu'il ist, se soit physique, sei es qu'il körperlich se soit oder spirituel, geistlich qu'il se soit financier, oder qu'il se finanziell soit familial, oder matériel, toutes familiär, choses. materiell, tot in jeder Nous Hinsicht. l'appelons tous à la résurrection maintenant même. Wir rufen jetzt alle Dinge zur Je Auferstehung. ne sais pas quelque chose qui était mort Ich dans ta weiß vie, nicht, was in deinem Leben tot qu'il se war, soit sur sa santé, sei es in deiner Gesundheit, par la parole de Dieu. durch das Wort La Gottes. Bible dit, In der Bibel Jésus steht, a détruit le pouvoir de la mort Jesus hat den Tod besiegt. dans ta vie et In dans ma vie. deinem Leben und in meinem Et Leben. maintenant même, je détruis cette puissance de In mort diesem Moment zerstöre ich die Macht des Todes. dans la vie de In l'Église, dem Leben der Gemeinde. dans ta vie, In deinem et la vie Leben. de tout ce qui est dans les bras du ténèbre. Im Leben all derer, die in Finsternis sitzen. Parce que la Bible dit ceci, Denn in der Bibel le steht, troisième jour, am dritten Tag Dieu l'a ramené à la vie hat Gott Jesus von den Toten et l'a fait auferweckt triompher sur les ténèbres, und ihn triumphieren lassen über die la Finsternis, mort et Satan. über den Tod und über Satan. Voici notre papa. Das ist unser Quand il Vater. entre en œuvre, Wenn er ans il y a un Werk geht, changement. kommt eine Ne sois Veränderung. pas fatigué de ce qui se passe dans ta vie. Ne sois pas fatigué de ce qui se passe dans ta vie. Werde nicht müde, egal was in deinem Leben Ne geschieht. sois pas désespéré. Verliere niemals die Hoffnung. Jésus est en train de faire un travail dans ta vie. Jesus ist Il schon est am Dieu. Werk in deinem Leben. Er ist Gott. Alléluia. Halleluja. Jésus charpentier à Jesus, Nazareth der Schreiner aus a Nazareth, transformé le bois de la croix. hat das Holz des Kreuzes On l'a transformiert fait une porte ouverte sur la vie. und daraus eine offene Tür zum Leben gebaut. Et c'est ici le cœur même de la bonne nouvelle. Das ist das Herz der frohen Botschaft. La mort de Christ Der Tod Christi possède la puissance de nous changer. hat die Macht,
uns zu verändern. Ça possède la puissance de changer ta vie, Hat die Macht, dein Leben zu de verändern. changer ta situation. Deine Situation zu verändern. Les moins transformés en plus. Das kleine bisschen, was du hast, in Fülle zu vermehren. Le négatif est changé en positif. Und so wird aus dem Negativen Positives. Avec Jésus, les ténèbres s'échangent en lumière. Mit Jesus wird aus Finsternis Licht. La mort cède devant la vie. Und der Tod muss dem Leben weichen. La haine se transforme en amour. Und der Hass verwandelt sich in Liebe. Les chaînes en liberté. Ketten in La Freiheit. crainte en foi. Furcht und Glaube. Le désespoir en joie. Hoffnungslosigkeit in Freude. Le brisement en plénitude. Und was zerbrochen war in Fülle. L'enfer en paradis. Die Hölle in ein Paradies. Voici notre Jésus. Das ist unser Jesus. Jésus est toujours encore vivant. Und dieser Jesus ist noch am Leben. Aujourd'hui, Heute il est encore vivant. lebt er. Il est ici aujourd'hui. Heute ist er hier Contrecarrer toutes les malédictions. und vereitelt jeden Fluch Ou pour annuler les œuvres mauvaises de Satan. und alle bösen Werke Satans. Aujourd'hui, il est là Heute ist er da, pour contrecarrer toutes les malédictions. jeden Fluch zu vereiteln. Et pour annuler les œuvres mauvaises de Satan dans ta vie et dans Alle die l'église. bösen Werke Satans in deinem Leben und in der Gemeinde auszulöschen. Je sais que tous les pécheurs, nous sommes tous pécheurs, nous sommes pardonnés. Und wir alle sind Sünder, aber wir sind vergeben. Les malades sont rétablis. Und die Kranken werden geheilt. Les relations brisées sont restaurées. Zerbrochene Beziehungen wiederhergestellt. Devant la puissance de Jésus sur la terre. Durch die Macht Christi auf der Erde Les forces du mal sont vaincues et définitivement. wurde jede Kraft des Bösen ein für alle Mal besiegt. Définitivement. Endgültig besiegt. Alléluia. Halleluja. Il y a seulement lui seul Und er allein et unique qui a apporté, qui a ressuscité les morts. Er allein kann Tote auferwecken. Il y a beaucoup de dieux dans beaucoup de religions. Es gibt so viele Götter in allen möglichen Mais Religionen. ma Bible me dit une chose. Aber in meiner Bibel Et toute steht, l'histoire me dit une chose. und die ganze Geschichte sagt mir, Il y a seulement lui seul, Jésus est unique, qui a ressuscité les morts. dass Jesus allein Tote auferwecken kann. Personne d'autre ne peut nous apporter l'aide dont nous avons désespérément besoin. Kein anderer kann uns die Hilfe zuteil werden lassen, die wir so verzweifelt suchen. Alléluia. Halleluja. Seul Jésus est capable de nous sauver. Allein Jesus kann uns erretten. Comme il a dit lui-même, Wie er selbst gesagt je hat, suis le chemin, ich bin der Weg, la vérité die Wahrheit et la vie. und das Leben. Nul ne vient au Père que par moi. Und keiner kommt zum Vater außer durch mich. La Bible dit il est le chemin. In der Bibel steht, er ist der Weg. Celui qui se perd devant Jésus il a perdu le chemin de sa vie. Und wer sich von Jesus entfernt, ist vom Weg seines Lebens abgekommen. C'est lui seul qui est la vérité. Denn Jesus allein ist Wahrheit. C'est pour ça que je vais te dire une chose. Und deswegen möchte ich dir eins Ce que tu sagen. vois se passe dans ce monde. All die Dinge, die du in dieser Welt siehst, Ce que tu vois se passe dans ta vie. alles, was du in deinem Leben siehst, Il n'y a rien de vérité. nichts davon ist Wahrheit. La vérité, c'est Jésus-Christ. Wahrheit ist allein Et Jesus. Jésus-Christ, c'est l'évangile. Und Jesus ist das Evangelium. La bonne nouvelle. Die C'est ça la frohe vérité. Botschaft. Das ist die Wahrheit. Tout ce que tu vois dans ta vie, Und alles, was du in deinem Leben il siehst, faut toujours poser une question. Qu'est-ce que la Bible dit? musst du dich immer wieder fragen, was steht in der Bibel? Et voici la vérité. Und da erkennst du die Et c'est Wahrheit. lui la vie. Und er ist das Leben. La Bible dit, nul ne vient au Père que par In Jésus-Christ. der Bibel steht, keiner kommt zum Vater, außer durch Jesus Christus. L'amour de Dieu transforme la solitude en communion et à la haine en amour. Die Liebe Gottes verwandelt Einsamkeit in Gemeinschaft, Hass in Liebe. Alléluia. Halleluja. L'amour de Dieu transforme la solitude en communion Die Liebe Gottes verwandelt Einsamkeit in Gemeinschaft, et la haine en amour. Hass in Liebe. Alléluia. Halleluja. Son amour libère la puissance de la mort. Und seine Liebe Nous libère befreit uns de la puissance de la mort. von der Macht des Todes. Et Jésus sur la croix libéra une puissance. Und am Kreuz setzte Jesus eine Macht frei. Grande en vigueur de la puissance spirituelle, capable de transformer notre vie.
eine Macht und eine Kraft, die unser ganzes Leben verändern und transformieren Mon kann. frère, ma soeur, nous sommes prêts à aller terminer. Mein Bruder, meine Schwester, wir kommen gleich zum Je me Ende. pose une question. Ich frage mich nur eins. Si je vois ce que dit la parole, Wenn ich sehe, was im Wort steht, la Bible dit que son amour wie seine Liebe libère la puissance. eine Macht in unserem Leben freisetzt Et la mort de Jésus und wie sur der la croix Tod Jesu am Kreuz a libéré une grande vague de puissance spirituelle capable de transformer notre vie. eine große, mächtige, geistliche Welle in unserem Leben freisetzt, Parce que, die unser Leben transformieren kann. parce que Jésus triompha du mal. Denn Jesus triumphiert über das Böse. Je me suis posé une question. Ich habe mir eine Frage Si gestellt. réellement nous sommes nés de nouveau, Sind wir wirklich neu geboren? pourquoi pas cette grande vague de puissance spirituelle qui est capable de transformer notre vie, beaucoup ne sont pas transformés. Bei dieser mächtigen Welle von Gottes transformierender Macht, wie kann es sein, dass viele nicht transformiert sind? Comment leur vie n'est pas transformée à la gloire de Wie kann Dieu? es sein, dass ihre Leben nicht transformiert sind zur Herrlichkeit Gottes? Parce que la Bible dit que Jésus triompha du mal. Denn in der Bibel steht, dass Jesus bereits den Tod besiegt hat und triumphiert hat. Qui fit disperser, libéra une nouvelle puissance de justice et de résurrection. Dass er eine neue Macht der Gerechtigkeit und der Auferstehung freigesetzt hat. Toutes ces choses-là doivent se passer dans la vie de chaque chrétien. Und all diese Dinge müssen sich im Leben eines jeden Christen erweisen. C'est un droit de se passer dans la vie d'un chrétien né de Es nouveau. ist das Recht eines neugeborenen Kindes Gottes, diese Dinge zu erfahren. Le mal, la mort, la culpabilité et la crainte sont vaincus. Der Tod, das Böse, Schuldgefühle und Angst wurden bereits besiegt. Alors que la puissance salvatrice de l'amour de Dieu Und die rettende Macht der Liebe Gottes est libérée pour quiconque le demande. ist bereits freigesetzt für jeden, der sie erbittet. Ce n'était pas donné seulement aux apôtres. Das war nicht nur für die Apostel, Ce n'était pas donné seulement aux pasteurs das ist nicht nur Pastoren, ou quelqu'un Geistlichen d'autre. oder besonderen Menschen gegeben. À toutes les personnes nées de nouveau. Sie gilt jedem Menschen, der neu geboren Et ist. qui demande Jedem Menschen, der darum bittet. cette puissance-là Diese Macht triomphe dans ta vie et dans ma vie. triumphiert in deinem und in meinem Leben. Parce que la Bible dit, Denn in der Bibel le steht, troisième jour, am dritten Tag cette nouvelle puissance s'est mise en action. wurde diese Macht offenbar. Et Christ est ressuscité des morts de manière glorieuse et triomphante. Als Christus auf triumphierende, herrliche Art und Weise aus den Toten auferstand. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Cette Halleluja. puissance coule jusqu'aujourd'hui. Diese Macht fließt bis heute. Alors nous allons parler et bientôt nous allons finir avec le degré de la foi. Und jetzt möchten wir schließen, indem wir über verschiedene Grade des Glaubens Nous reden. avons les anciens comme Enoch, comme Abraham et Samuel. Es gibt Menschen aus dem Alten Testament wie Henoch, Abraham, Samuel. Étaient les hommes qui connaissaient Dieu. Das waren Menschen, die Gott kannten, Et leur histoire nous guide de façon vitale, deren Geschichte uns ein Vorbild ist. démontrant que là en Dieu est un recours pratique, quotidien. Uns zeigt, wie wir im Alltag täglich mit Gott leben können. Et dans le Nouveau Testament, cette confiance est poursuivie et attendue. Und im Neuen Testament wird dieses Vertrauen weitergeführt und vertieft. Jésus nous a montré l'état duquel notre être réel, notre âme se trouve. Und Jesus zeigt uns, dass das Allerwichtigste der Zustand unserer Seele ist. Das ist unser wahres Wesen. Et c'est une vraiment importance capitale. C'est une importance capitale. Dass das Allerwichtigste ist. Jésus sauveur du monde. Jesus, Retter der Welt. Crois en Jésus en tant que personne inspirée, comme un prophète. Un prophète doit être attendu. Manche Menschen glauben nur an ihn als eine Person mit Inspiration oder einen Propheten.
Ja, wenn er ein Prophet ist, dann muss man auch auf ihn hören. Est-ce que tu crois que je suis apôtre? Glaubst du, dass ich ein Apostel bin? Est-ce que tu crois que je suis un pasteur? Glaubst du, dass ich ein Pastor bin? Est-ce que tu crois que je suis un prédicateur? Glaubst du, dass ich ein Prediger bin? Quelle serait ta réponse? Was ist deine Antwort? Oui. Ja. Si c'est oui, Wenn es ja est-ce que tu écoutes mes prédications? hörst du dann auf meine Predigten? Est-ce que tu prends au sérieux mes Nimmst prédications? du meine Predigten dir zu Herzen? Est-ce que tu prends au sérieux mes conseils? Nimmst du meinen Rat zu Herzen? C'est ce qui s'est passé par beaucoup de gens. Das ist die Frage, die ich mir im Hinblick auf viele Menschen stelle. Ils connaissaient que Jésus est un sauveur. Sie Du monde. erkennen Jesus als Retter der Ils Welt croyaient en Jésus en tant que personne inspirée, oder vielleicht einfach nur als inspirierte Person comme un prophète. oder nur ein Prophet. Est-ce qu'il était attendu comme Christ? Haben sie ihn denn gehört als Christus? Alléluia. Halleluja. Beaucoup croient en la puissance de Dieu. Viele glauben an die Macht Gottes. Beaucoup ont crié à la puissance de la guérison de Jésus. Viele haben an die Macht Jesu zu heilen geglaubt, Sans pour autant faire de lui le sauveur et le Seigneur. ohne ihn jemals zu ihrem Herrn und Erretter zu machen. La première des choses, Das allererste tout chrétien de nouveau, für jeden neugeborenen Christen, que nous devons faire, c'est de croire que Jésus est notre sauveur et notre Seigneur. das allererste, was wir tun müssen, ist zu glauben, dass Jesus unser Herr und Erretter ist. Croire en confiance. Glauben und Vertrauen. La confiance sera la foi personnelle. Vertrauen macht Glaube persönlich. Nous faisons confiance à ce que nous pensons que nous ne recevrons pas. Wir setzen unser Vertrauen in etwas, von dem wir glauben, dass es uns nicht enttäuschen wird. Est-ce que tu peux faire confiance à tout le monde? Kannst du jedem vertrauen? Moi, personnellement, Ich persönlich je fais vraiment confiance vertraue à quelqu'un. einem Menschen, Je crois que cette personne, vraiment, il est en Christ et ne peut pas me décevoir. von dem ich glaube, dass er in Christus ist und mich nicht enttäuschen wird. Et ce sont des erreurs que j'ai beaucoup fait dans ma vie. Ah, nee, Entschuldigung, ich habe, glaube ich, falsch. Du hast jedem geglaubt oder was? Il y a dans le premier blic, si je sais que tu es un chrétien, tu es né de nouveau, je te fais complètement confiance. Ah, okay. Also früher habe ich immer jedem Christen vertraut. Ah, du bist Christ, du bist neu geboren. Ich war sofort dabei, ich habe jedem vertraut. Mais je finis par une déception. Aber es hat zu Enttäuschungen geführt. Par après, Und danach je dois être inspiré par l'Esprit de Dieu. habe ich gelernt, dass ich erstmal inspiriert sein muss von dem Si Heiligen Geist. réellement cette personne est née de nouveau, Ob diese Person überhaupt neu geboren ist. croire en Christ, An Christus zu glauben, c'est la véritable foi. ist wahrer Glaube. C'est une soumission totale pour lui laisser prendre en charge chaque domaine de votre vie. Und bedeutet, sich Christus ganz unterzuordnen und ihm jeden Lebensbereich anzuvertrauen. Il y a encore beaucoup de domaines dans ta vie Es gibt noch viele Bereiche in deinem Leben, où Jésus n'est pas encore chef. wo Jesus noch nicht regiert. Il y a beaucoup de domaines de ta Es vie gibt noch viele Bereiche in où deinem Leben, toi-même tu règnes encore. wo du noch selbst regierst. Comment les choses peuvent changer dans ta vie, Wie mon frère, ma können sich soeur? denn die Dinge dann verändern? mein Bruder, meine Laisse Schwester? Laisse Jésus régner complètement dans ta vie. Lass Jesus herrschen in allen Bereichen deines Lebens. Laisse-lui dans tous les domaines de votre vie. Lass ihn herrschen in allen Bereichen deines Lebens. Écoutez-moi, mon frère, ma soeur. Hört mir zu, meine Brüder und La foi Schwestern. transforme ce qui transforme le monde. Glaube transformiert Menschen, die bereit sind, die Welt zu verändern. Si tu n'as pas encore l'esprit de transformer ce monde, Wenn du noch nicht die Einstellung, diese Lust und diese Ziele hast, die Welt zu tu ne verändern, seras jamais transformé dann wird Gott auch dich nie verändern. et ta foi est vaine. Dann ist auch dein Glaube sinnlos. Alléluia. Halleluja. Abraham était le premier homme à être distingué pour sa foi, Abraham war der erste Mensch, der sich auszeichnete durch seinen Glauben. distingué pour l'obéissance de la foi. Der sich auszeichnete durch seinen Grâce Glaubensgehorsam. à sa foi, Dank seinem Glauben son nom est gravé dans l'histoire du monde à ce jour. schrieb er an jedem Tag Weltgeschichte. Si ta foi se révolutionne, Wenn dein Glaube sich revolutioniert, ton nom serait gravé dans l'histoire de ce dann monde. wirst auch du
Weltgeschichte schreiben. Tout ce qui vient de la foi Denn alles, was aus dem Glauben est hervorgeht, inoubliable et immortel. ist unvergesslich und unsterblich. Alléluia. Halleluja! Abraham ne croyait pas par tradition. Abraham glaubte nicht aus Tradition. Il n'avait pas ni pour un espoir futur. Er glaubte auch nicht, weil er sich irgendetwas davon versprach. Il marchait par la foi en Dieu. Er wandelte einfach im Glauben Vous an savez, Gott. beaucoup de chrétiens, Wisst ihr, viele Christen, vraiment, leur foi est basée sur quelque chose qu'ils veulent avoir pour Dieu. ihr Glaube bezieht sich nur auf Dinge, die sie sich von Gott erhoffen. Je vais avoir un travail, Ich will eine Arbeit, j'investis ma foi en Dieu. also investiere ich jetzt meinen ganzen Oh, Glauben quel in Gott. drama! Das ist wirklich miserabel. Quelle tragédie! Das ist miserabel. C'est vraiment misérable. Notre foi doit être fondée sur les choses du royaume. Unser Glaube soll sich auf die Dinge des Königreiches beziehen. La Bible nous dit In ceci. der Bibel steht, Dans le livre d'Hébreux 11 au verset 10. in Hebräer 11, Vers 10, Abraham attendait la cité qui a de solides fondations. Abraham nährte in seinem Inneren die Sehnsucht nach einer Stadt, die auf eine feste Grundlage gebaut ist. C'est dont Dieu est l'architecte et le constructeur. Deren Architekt und Bauherr, Gott selbst. Sa vie tournait sur le royaume des cieux. Das heißt, in seinem Leben drehte sich alles um das Königreich des Himmels. Et pourtant, quand Dieu l'a rencontré, lui a promis des choses extraordinaires dans ce monde. Obwohl Gott auch ihm erschienen war und ihm wunderschöne Versprechen in seinem Leben auf der Erde gemacht hat. Dieu lui a dit, je le rendrai ton nom grand. Ich werde deinen Namen groß machen. Tu seras le père de toutes les nations. Du wirst Vater vieler Nationen sein. Mais il n'y avait pas d'enfant. Ohne Kind, La femme était en ménopause. Frau in den Wechseljahren, Lui-même était fatigué. er selbst müde. Mais la Bible nous dit, Aber in der Bibel il ne steht, regardait pas comment son corps était usé. er schaute nicht auf seinen verbrauchten Leib. Je me suis posé une question. Und da habe ich mich gefragt, Pourquoi il a eu cette force jusqu'à cet âge-là d'attendre les promesses de Dieu s'accomplir? wo hat er all die Kraft genommen, bis ins hohe Alter, trotz allem immer noch an die Versprechen Gottes zu glauben? Bien sûr, Sicher. j'ai compris par cette parole d'Hébreux 11 au verset 10. Hebräer 11, Vers 10 liefert die Antwort. Abraham attendait la cité qui a des solides fondations. Abraham wartete auf die Stadt, die auf feste Grundlage gebaut ist. Celle dont Dieu est l'architecte et le constructeur. Deren Erbauer und Architekt Gott selbst ist. Quelle est la fondation que toi tu attends, mon frère, ma soeur? Auf welche Grundlage wartest du, mein Bruder, meine Schwester? Qui est ton architecte? Wer ist dein Qui est Architekt? ton constructeur? Wer ist dein Erbauer? Le meilleur architecte, c'est Dieu seul. Gott ist der beste Architekt. On abandonne Dieu comme architecte de ta vie. Indem du dein Leben in seine Hände gibst. Tu as perdu. Si la terre est au ciel, on abandonne de donner Jésus comme Dieu comme l'architecte. Okay. Tu as perdu si la terre est au ciel. Wenn du aber wenn du Gott als Architekt und Bauherr in deinem Leben verwirfst, hast du alles verloren im Himmel und auf der Erde. Abraham avait une vision nouvelle complètement différente de l'heure sanglante dans laquelle il vivait. Abraham hatte eine Vision, die den blutigen Zeiten, in denen er lebte, die im Gegensatz stand zu den blutigen Zeiten, in denen er lebte. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, Abraham ne connaît pas grand-chose du monde qui l'entourait. Abraham wusste nicht viel über die Welt, die ihn umgab. Toi-même, tu es très intelligente. Du bist sehr gebildet im Vergleich. Tu connais tout. Du weißt so viel. Tu connais ce qui se passe aux États-Unis. Du weißt, was in den USA Tu sais ce qui passiert. se passe en Chine, Du weißt, was in China en passiert. Australie, Du weißt, en was in Afrique, Australien passiert, in Afrika, en Allemagne, n'en parlons même pas. in Deutschland ganz zu schweigen. Wenn du Google jetzt alles Informationen ist da. Du kannst alle möglichen Informationen über Google abrufen. Ja, wunderbar. Mais la Bible me dit, Aber in der Bibel steht, Abraham ne Abraham connaissait pas grand-chose du monde qui l'entourait. wusste nicht viel über die Welt. Mais die il ihn umgab. connaissait une chose que tu dois connaître. Aber er kannte eine Sache, die auch du kennen musst. Tout chrétien doit connaître. Die jeder Christ kennen Tout muss. croyant doit connaître la chose. Die
La Bible dit, in der Bibel il steht, connaissait le but de la vie. kannte den Sinn des Lebens. Alléluia. Halleluja. Quel est même le but de la vie? Was ist der Sinn des Lebens? Ça, c'est une question que tu dois savoir. Das ist die Frage, die du dir stellen musst. Quand Dieu lui parla, Als Gott zu ihm sprach, lui demanda de quitter Ur à Chadre, il partit sans avoir où il allait. als Gott zu ihm sagte, er solle sein Land verlassen, dann ist Abraham gefolgt, ohne zu wissen, wohin die Reise ging. Le but de la vie, Der Sinn des Lebens c'est Dieu. ist Gott. Le but de la vie, Der Sinn des c'est Lebens de connaître la volonté de Dieu dans ta vie. ist, den Willen Gottes in seinem Leben zu erkennen. La vraie vie, Das wahre c'est Leben de savoir ce que Dieu veut de toi. ist zu erkennen, was Gott für dich hat. Alléluia. Halleluja. Et une histoire encore dramatique. Und noch eine Geschichte. Pourquoi Dieu demanda-t-il à Abraham de sacrifier Isaac? Warum verlangte Gott von Abraham, seinen Sohn Isaak zu opfern? Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, Dieu n'avait jamais en intention qu'Isaac meure. Gott wollte nie, dass Isaak stirbt. Mais il voulait tester Abraham au niveau de sa propre culture. Er wollte Abraham herausfordern und auf die Probe stellen in Bezug auf seine Kultur. Et la Bible dit qu'Abraham démontra une foi incroyable de la part de son obéissance. Und in der Bibel steht, dass Abraham ein Übermaß an Glauben, Vertrauen und Gehorsam erwies. Comme nous le lisons en hébreu. Wie wir im Buch Hebräer lesen. Il croyait que Dieu avait le pouvoir de ramener Isaac parmi les morts. Er glaubte, dass Gott selbst Isaak aus den Toten erwecken könnte. Si nécessaire. Alléluia. Halleluja. Tu dois croire Du sollst glauben, que Dieu est capable dass Gott fähig ist, de changer toute ta vie, ta situation. dein ganzes Leben und alle deine Situationen zu verändern. Tout ce qui t'entoure. Alles, was dich umgibt. Tout ce que toi tu es fatigué. All die Dinge, die du schon müde Là où bist. toi tu es désespéré. All die Dinge, wo du die Hoffnung Là où il n'y a pas de hast, chemin. wo du keine Lösung siehst. Là où il y a la mer rouge. Alle Dinge, die wie ein rotes Meer vor Dieu dir est capable Gott ist de les transformer diese Dinge zu et de la transformieren ramener à la vie. und Tod zu geben, Leben zu geben, wo Tod war. Voici la foi d'Abraham. Das ist der Glaube Et Abrahams. c'est là la foi que nous devons fonder chacun de nous. Und das ist der Glaube, den jeder von uns haben soll. Il avait vraiment une foi incroyable Abraham hatte einen unglaublichen Glauben. de la part de son obéissance. Einen Glauben und einen Gehorsam. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Mais la Bible dit une chose extraordinaire. Und in der Bibel steht, Oh, quel Dieu que nous servons. was für ein Gott, dem wir dienen. Dieu arrêta sa main Gott hielt seine Hand auf et inaugura une nouvelle culture dans laquelle le fusion des sangs n'avait plus de place. und etablierte eine neue Kultur, in der Blutvergießen keinen Platz mehr hatte. Non seulement Abraham devit Abraham le père exerté, mais Dieu se donna ensuite l'appellation Dieu d'Abraham. Nicht nur wurde aus Abraham, der Vater ist erhöht, Abraham, Vater vieler Nationen, sondern Gott nannte sich auch mit dem Namen Abrahams. La foi nous lie à Dieu. Glaube verbindet uns mit Gott. Nous terminons par un verset que nous allons lire ensemble. Und wir wollen mit einer letzten Bibelstelle schließen. Matthieu. Matthäus Matthieu 10. 10. Matthieu 10 au verset 32. Vers 32. La Bible dit, In der Bibel steht, c'est pourquoi quiconque me confessera devant les hommes, je le confesserai aussi devant mon Père qui est dans les cieux. wer sich nun vor den Menschen zu mir bekennt, zu dem werde auch ich mich vor meinem Vater im Himmel bekennen. Dans ta situation, In deiner Situation, là où il y a les ténèbres, da wo du schwarz siehst, confessez Dieu Seigneur. bekenne
Gott als Herr. Jésus est Seigneur des Seigneurs. Sag, Jesus ist Herr. Jésus est le roi des rois. Jesus ist König C'est lui der qui m'a Könige. délivré. Und er ist es, der mich C'est lui qui befreit m'a hat. sauvé. Er ist es, der mich C'est lui qui est errettet mort hat. sur la croix pour Er moi. ist es, der am Kreuz für mich gestorben Je ist. crois fermement Ich glaube ganz qu'il fest, va changer ma dass situation. er meine Situation Je crois verändern wird. fermement Ich glaube ganz qu'il va fest, avec moi. dass er mit mir Je geht. crois fermement Ich glaube ganz avec fest, lui. dass Nous mit ferons des mir exploits. wir große Avec Taten lui. vollbringen werden, dass mit Nous ferons des mir grandes choses. wir Großartiges Et vollbringen à ce werden. moment-là, Und dann Jésus va dire wird Jesus que tu sagen, lui as confessé. dann wird er dich vor seinem Vater bekennen. Il va te défendre. Dann wird er dich Il va te verteidigen. défendre. Tu n'as pas besoin de te défendre toi-même. Dann musst du nicht mehr selber kämpfen. Nous avons un grand défenseur. Denn wir haben einen Son Verteidiger. nom Sein Name est Jésus, ist l'homme de Jesus, Galilée. der Mann aus Que le Galiläa. Seigneur vous bénisse. Halleluja, Gott segne dich. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Amen. Amen.